This na Living Health TV. Welcome to our program, Area Doctor, with me, Dr. Gbenga Adebayo, wey Living Health International, your paddy for health, bring come your way. Today we wan look at one matter wey dey scatter area now. Na im everybody dey talk about. If you get radio, you get eye, you dey watch around, you go know am. Everybody just dey talk about am. But as everybody dey talk about am, a lot of rubbish, a lot of nonsense. People just dey talk am. People just dey do things wey dem no suppose do. We wan look am in deep. We wan look am wetin you really suppose know about this disease wey dem dey call Ebola. Wetin e be? Which one na the runs? How e dey enter? How e dey affect people? Before we talk about this one, I wan tell you one small story. E get one village wey death, you dey say death? Yes. Death go meet the village head, e tell am say, "Body, paddy, abeg, in 2 weeks time, I dey come back this area and I dey collect two people." Ah, the village head look am. "You wan come collect two people for this side?" Say, "Yes." The village head try beg am, beg am, but death no gree. As you know, when person wan die, you no fit beg now. So the village head go back. E go the village, e go tell everybody, say, "Bros, my people, as I dey waka today, death meet me, tell me say e wan collect two people for our village for 2 weeks. So make everybody go prepare, because I no know the two people wey e wan collect." Ah! Na im yawa don gas, everybody just scatter go, say, "Yeah, mami, get, collect." 2 weeks come, 2 weeks pass. Hey, that day come, you know wetin happen? Na 100 people die. 100 people. Hi! The village head, im head big, im head swell, the man dey vex, e dey vibrate. The next time wey e meet death, e say, "Death, you fall my hand. You no tell me the thing, you no tell me like this, no be na so we talk am o. Na two people you tell me say you wan collect. Meanwhile, 98 people don join the two, don waka comot." Na im death look am tell am say, "Oga, na only two I collect o. Na only two I collect. The remaining 98 wey go, na the fear of death na im kill them." And that na wetin dey happen now for area. People, a lot of people dey fear, dem heart dey cut for this matter wey we dey talk about Ebola. People don dey do dangerous things. Na im I hear yesterday say some people say make dem drink salt or with hot water, make dem bath with hot water and salt, say e go kill Ebola wey dey in their system. Some two people don die for the north wey dem swallow salt as if dem be fish. No be so o. Salt no go cure Ebola. So na wetin this Ebola be sef? Na where e dey come from? Na winch? Na from heaven e dey come from? Na from ground e dey come from? Make we explain am to you, make you understand. Ebola, the thing wey dey cause Ebola na the thing wey we dey call for medicine, we dey call am virus. Virus. Virus na very, very small thing. Dem small reach, you no fit see am with your eye. Even with microscope, you no go see am. You need the things wey dem dey call electron microscope. That na the thing wey dey see all the small particle wey dey around us. Na im we dey take see Ebola. So you no fit see Ebola with your eyes. Na this virus, na im dey cause am. And this virus, if you use antibiotics, you no catch am. All these antibiotics dem, all these yellow and red capsule wey dey dey around, if you use am, you no dey catch Ebola. You no dey catch am. Na this virus dey cause am. Where this virus dey come from? This virus, na we dey see am inside the thing wey dem dey call bat. All these bats wey dey fly about for night, you go see am. These bats, dem dey infect some animals for inside, the things wey we dey call baboon, the things wey we dey call like antelope, like gorillas. Na im those fruit bat dey infect. The human being, when dem go to hunt these things, dem go kill am. If dem come cook am, the thing no come done well, dem come chop am. Na so Ebola dey enter human being o. When e come don enter that person, that person when e come don sick, e fit transmit am to other people. How e go transmit am? Na by smiling at them? No, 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 no. You no fit get Ebola by smiling. You no even fit get Ebola by the person cough where you dey. No. Ebola dey jump from one person to the next by when you contact inside all the things wey dey inside the person, the water wey dey inside the person, the person tears, the person saliva, im spit, the person blood, the person urine, the person, all the things wey dey, when you contact am, na im you fit get Ebola. You no go fit get Ebola because you dey waka pass person wey get am. No. You no go fit get am because the person smile at you. No. You no go fit get am say you just dey waka for road, Ebola just come jump, just wan come meet you. No be so. So you no get fear. Na when you touch person, The spit of person wey get am, the blood of person wey get am, the urine, the piss of person wey get am, na him, or any body fluid, any water wey dey inside the person, you contact that one wey the person get the disease, na him you fit get Ebola. E no go jump pass you, just come catch you. That na how people dey catch am. Huh? So, how we fit treat Ebola? My friend, bros, sister, Ebola no get cure. E no get cure. Ebola no get vaccine. Vaccine na the thing, all the things wey dem shook in children. When dem shook am, say e no go get some disease. Ha! Ebola no get that one too. So the thing wey we fit do, wey we fit do for this Ebola crisis, na to prevent am. Na to stop am wey we no go get am. And na wetin the little little things wey you fit do. Number one, dey wash your hands well well. Yes, this na one of the situations where washing hand, just washing hand with soap and water, fit save person life. Na him, wash your hand with soap and water well well. Person sick, you see the person dey sick, the person dey sneeze, the person dey cough, the person get sore throat, the person get rash for body, the person blood dey comot for him body, or the person dey bleed internally. No touch am o. No touch am o. No go near that kind person. Na that person dey spread am, and that na wetin we dey do to control this disease. When person sick, we go hide am, arrange am a place for am wey you go keep am, so that e no go transmit am to another person. Ebola dey there, but we fit prevent am. Na vigilance be the thing. Vigilance. So all these some people just dey go around, just dey fear, just dey jump up and down, fear dey cut their heart, dey cut. No be so. Ebola no go come near you. If you like wetin you don hear, abeg make you subscribe this channel, share am with somebody wey you suppose know, wey you go know say this thing go help am. And you fit connect with me on Twitter. Make we dey yarn the thing wey dem dey call Twitter, you know am, you too now, you sabi am now. My Twitter handle na @DrAdebayo. Connect with me. Let's move forward. God bless.